Ech bieden dech, o mäi Gott, bei dengem Numm, Duerch deen s du op de Ruff vun deene lauschters, déi dech gär hunn. Op d'Schlagsäite vun deenen, déi no dir wëllen, an op de Kreesch vun deenen, déi sech freeën, no bei dir ze sinn, op d'Geheimnes vun deenen, déi dir ergi sinn. An duerch deen s du d'Wënsch vun deenen erfëlls, déi hir Hoffnung op dech setzen an hir Verlangeren erfëlls, duerch deng Gonscht. A bei dengem Numm duerch den Mier vun der Verzeihung sich virun dengem Ubléck op déi an d'Wolleke vun denger Generositéit op deng Dénger erofreenen. Ech bier fir jiddereen, Dee sech dir sou dréit an dat virgeschriwwent Faaschten anhält, Belounung bestëmmt fir denger Generositéit op deng Dénger erofreent. Schreif néier fir jiddereen. Dee sech dir sou dréit an dat virgeschriwwent Fass Faaschten anhält, Belounung bestëmmt fir déi, déi net schwätzen, ausser mat denger Erlaabnis, an déi op dengem Pakt aus Léift zu dir op alles verzicht hunn, wat hinne gehéiert huet. Ech bieden dech, o mäin Här, bei dir a bei dengen Zeechen a bei dengen däitleche Beweiser an dem stralende Sonneliicht vun denger Schéinheet a bei dengen. Lichtsënne vun deenen, déi sech fest un deng Gesetzer halen an dat beuechten, wat s du hinnen an dengem Buch virgeschriwwen hues. Du gesäis mech, o mäi Gott, un dengem Numm festhalen, dem Hellegsten, dem Stralendsten, dem Mächtegsten, dem Nächsten, dem Héchsten, dem Héchsten, dem Herrlechsten. A mech um Som vun dengem Kleed klammeren, un deem sech jiddereen an dëser an an der nächster Welt festhält.